Hello. My World My Dream ihsin a lunglawm tein ka rak don hna. Pu Thawng ka si. Nan zaten nan dam cio hna maw? Kei ka ṭha. Tuni hi ni 18 December 2025 si. Christmas a nai taktak cang he. Christmas ni ruk lawng aa duh rih. Cucun Christmas a si te lai. Cucaah nan dihlak in Merry Christmas tiah cibai ka rak bia hna lai. Le tuzan zong cu zei si kan rel khawh ti ahcun, zei si kan chim lai ti ahcun, thu phunphun kan ti lai i, Zuiko puai thu zong cu kan chim lai tiah ka rak ruah i, a si. Ka rak thok lai i, a rauh hlan ah a nai taktak cang he ni 28 ah thimnak a rak thleng dengmang cang kha rak si, ni 28 ah a si lai i, ni 28 cu tu ahcun ni 10, ni 10 zong hi kan nei ṭhi ṭha lo, ni 10 hrawng cu si ko, ni 10 hrawng rak tangmi si. Ni 10 hnu ahcun kan ram a hruaitu ding, zei party an cak lai, zei party nih teinak an co khawh lai ti bantuk hrawng cu kan hmu pahpah lai i, lungtho za ngai cu si ve ko. I kei zong i nan theih cia bantukin, nan dihlak te Pu Thawng cu nan theih cia bantukin, Pi Tung Nung Party ihsin thimnak aa tel ve mi ka si, Sagaing Taing Dita Jija, Chin Amat Lawng ka si. Hika zawn ah hin zeitin ka ruah ti ahcun, himi thimnak kai tel ve mi hi Pathian nih, Pa Pathian nih a rianṭuan a ka rak kan pe tiah ka rak pom hna i, cucaah cun lunglawm te le thatho tein ka rak ṭuan lio a si. Pathian thawngin, Pa Pathian thawngin tuchun zongah ka taksa lei a dam i, ka thinlung lei zong a dam i, damcak ngai in ka rak um i, a campaign hi ti bantuk le mipi he biatonnak, mipi he i tonnak zong cu ka rak nei thluahmah ko, nitin, nitin si ko. I ka chin i zong a rak ṭha pah ko, a rak ṭha pah ko i, teinak cu amah belte, teinak cu Pathian ta a si, Pathian nih ahodah a pe lai ti cu kan hngal lo i, a duhduh cu a pe ko lai. Asinain kei nih thimnak ai telmi, a candidate a zuamtu caah cun nitin bak hi rian kan ṭuan ve i, kan leng kan vak, Pitu Luthu, Mesana sin he kan in tong, ṭhihtui maw kan in ṭhihtui, biaruahnak a phunphun zong kan in nei lengmang i, nitin hin ka tha tho ngai. Ka experience, ka voikhat experience nak zong a si tikah, ka lunglawm ngaingai. Hi hlan ah khin, hlan ah zei party hmanh ah ka rak si bal lo, party nei ngai zi hi ka rak ṭuan bal lo mi si. Tu hi ka veikhatnak a si i, ka candidate zongah ka veikhatnak si. Ka rak nuam ve ngai, tha tho ve ngai ko. Mipi nih zong tha rak pe ngai i, Pu Thawng, vote cu kan rak pe ta hna lai. Na lungphang hlah. Lunglawm te rak um ko, kan pe hna lai. Party dang hnak cun Pi Tung Nung Party cu an ṭha cem ko lai tiah kan ruah an ti i, kei zong cu ka lawm ngai. I, a ni a rak thlen tikah, ni 28 rak thlen tikah, kan dihlak tein me zung ah khin kal u sila, me cu va pe ko u. Nikhat te tikcu caan pek in me zung cu kal kho u si. Cule kan duhmi palai cu me rak pe ko u ti kha kei zong nih chim ṭhan ka duh i, kan ram dinhmun hei zoh ahcun lunglawm za zong a si i, lunglawmnak zong a um i, riahsiatnak zong a um pah ko. Laitlang lei kan zoh ahcun dothlennak, i donak kha, i kahnak kha rak um lengmang i, Falam lei ah a thupi bik in a hleice in Falam lei ah a si. Falam myone sung i kahnak hi a sosang ve ngai ko. Mithi zong an um pah lai i, Kan nau le zong a hliam zong an um pah lai i khatlei khatlei kanmah rammi ṭhiamṭhiam kan si. Kawl ralkap lei zongah Kawlrammi kan si, kanmah Laimi lei zongah Laimi kan si, ram khatmi kan si, ramdangmi kan um lo i aho poh a thi tikah cun kan thi cu na ko cu, kan rammi an thi ti tikah kan thi cu a na cuahmah ko ti kha kan ram dinhmun te cun chim sehlaw ka ti. Si. Cun tuni hi ka birthday si, ka birthday si, ka birthday si. Kum zeizah birthday ti cu ka chim lai lo. Ka chim sual ahcun nan lau sual lai. Nan lau sual caah, nan lau sual lai caah ka chim lai lo. Ka kum, ka birthday si, ka birthday, Christmas lio te hin ka rak birthday ve i, ka lawm ngai. Thlasik a kik caan, Runtubawi a chuah caan, Christmas hlan te bak ah hi ka birthday rak si, ka rak lawm ngai. Si, tuni hi ka birthday si, ka birthday kum zeizah birthday ti cu ka chim lai lo, ti kho kha. Nan lau sual te lai mu, cucaah cu ka rak chim lai lo i. Ka birthday ah hin ka ramleng i ka tu le fa pawl nih kha birthday lawmnak rak tuah piak i hiti bantuk si. Hiti bantuk hi rak tuah i, pangpar si ko cu. Paisa hi pangpar an chiah i, cucu pansi pan te ti, pansi khan kan rak pek i, ka lawm ngaingai ti kha chim ka duh. Ka tu le fa chungah zong, ka tu le fa chungah zong Pathian nih thluasuah tampi rak pe hna seh tiah zong thla ka cam piak i, ka lawm ngai hi. Hiti bantuk hi si, hiti hrawnghrang hi si ko hi. Hiti hrawnghrang in paisa tam ngai pi hi an rak pek i ka tu le fa nih ka birthday ah cucu si. Ka lawm ngaingai. US dollar cu siseh la cu a tam ngai te lai. US dollar cu siseh la cu a rak tam ngai lai. Kawlram paisa si, a rak tam ve ko. Hman khawh si. Ka birthday hman awk ah an ti i, hiti tein rak pek i, hiti tein phunphun in rak ti, anmah thiam tawk tein rak pekmi si. Ramleng i rian a ṭuanmi ka fale nih, ka tu le fa pawl nih a rak tuah piakmi si. Ka lawm taktak ko hi. Ka tu le fa cungah zong damnak, laksawng hei ti bantuk, fimnak le rianṭuan khawhnak, taksa damnak ti bantuk hi Pathian nih pe ko sehlaw ti cu thla ka rak cam piakmi kha si. Lunglawmnak hi a ṭha bik ko. Vawlei ah hin mifim pawl nih hin minung sinak hi, minung hna hi a rak sik tikah zeitin si an hmuh ti ahcun kan hlawhtlinnak te hi zei si kan hlawhtlinnak ti hi an rak zoh tikah, minung tampi ahcun hlawhtlinnak timi hi paisa tampi kan ngei tikah kan hlawhtling ti bantuk kha si. A hrekkhat nih cun cacawnnak, fimcawnnak lei ah degree sang pipi, doctor hei ti bantuk, PhD hei ti bantuk kan hmuh khawh ah khin kan hlawhtling ko, kan awngmi kan hlawhtling bak si tiah a rak ti ve. Mi ṭhenkhat nih cun nupi fanau ṭha ngai tein malsawm a rak dong i, cuticun innsang nuam ngai a rak din tikah khin mi hlawhtling cu kan si ko, ti le rawl ei khop kham kan ti lai cu mu, a rak ngei ziangkim a rak ngei tikah khin mi hlawhtling cu kan si ko tiah a rak ti ve hna. Asinain leicung vawlei cung i mifim pawl nih ahodah hi mi hlawhtling, ahodah hi mi awngmin an si ti an zohnak ah hin pakhat te rak ummi cu, hi pa hi nu hi a thinlung chungah hin lawmnak taktak a ngei maw timi hi a biapi ngai a rak zohmi si. Kan thinlung chungah hin lawmnak, ပျော်ရွှင်မှု kan ti lai mu, ပျော်ရွှင်မှု a ngei taktak maw timi hi an tahfung pakhat zong rak si. Mifim pawl i tahfung cu rak si. I mi hrekkhat hi fimcawnnak lei ah buai sang taktak zong an hmuh ko. Degree sang taktak an hmu i PhD hei ti bantuk, doctor hei ti bantuk zong an hmu ko. Asinain an thinlung chungah hin lawmnak taktak hi an hmu lo. Cute hna caah cun hlawhtlinnak taktak hi an hmu ti khawh a si ve lo. Mifim pawl tahfung ahcun mu. Cu si, a hrekkhat nih cun, a cheu nih cun paisa tam ngai an rak hmu i, sui le ngun kan ti lai maw, sui le saw, sum le saw, lennak he ti bangtuk, ṭhawnnak he ti bangtuk tam ngai an rak hmuh caan ah khin, hi nu hi pa cu a rak a hlawhtling taktak ko kan ti nain, amah a sungah khin lawmnak hi a rak nei lomi zong a rak um ve ziar ko. Cu si, cu ban hna zong cu mi hlawhtling tiah chim khawh an si ve lo. Cun a hrek nih cun zeihmanh a nei, zeihmanh a ngei lo, buai degree zong a ngei lo, sum le pai zong tampi a ngei lo. Sihmanhsehlaw mi cheu cu an rak lawm peng ko, an rak lawm peng i cu bantuk hna cu mi hlawhtling taktak an si tiah mifim pawl nih an tahfung ah cu a rak chimmi si. Cucaah cun kei zong hi, mifim pawl tahfung an chimnak ah cu mi hlawhtling cu ka si ve lai ko ka ti. Zeicahti cun ka lung hi a rak lawm ve peng ko. Lungchia taktak timi hi ka rak duh lo. Ka thinlung chungah hin lungchiatnak hi a luh khawh lo dingin ka rak kham. Cucu si, lungchiatnak zong hi ruah peng hi ka duh lo. Lunglawmnak saw hi ruah hi ka rak duh. Cucaah cun, ka nun ah hin lawmnak hi ka rak ngei ve ko tiah ka rak ti ve mi si. Cucaah cun unau nang zeitindah na um? Na thinlung sungah lawmnak na ngei maw? Lo le lungchiatnak lawngte a ngeimi na si maw ti kha nangmah le nangmah hei rak ruah ko law, nangmah le nangmah cu na thei ko lai cu. Si, paisa kan ngei lo zongah, mi bantukin degree sang pipi kan ngei lo zongah, Pathian thu ah hin i lawm peng u si law, nitin fatin hin lawmnak hi ngei dingin rak zuam si law, vawlei cungah cun mi vanṭha bik kan si ko lai, nang zong na si ko lai, kei zong ka si ko lai. Cucaah cun lawm peng ding hin i rak zuam cio ko u, ti hi hika thlirtu nu le pa, u le nau, nan zate nan dihlak ah thazaang ka rak pe duhmi si. Cucaah cun a caan caan cu kan nun ah hin kan i zuam peng ko, asinain kan hlawhtling lo caan zong tam ngai. Sum kan hawl, sum kan kawl, sinain kan lian lo, kan lian bal lo. Fimnak kan cawn, asinain mi bangin degree, PhD hei ti bantuk kan hmu bal lo. Harhdamnak lei ah, kan taksa harhdamnak lei ah zong a rak derthawng ngai. Mi bangin kan dam ṭha lo caan zong rak um. Sihmanhsehlaw, cute hna zong hnakin Pathian ah hin i lawm peng u si law, Pathian ah hin a zei paoh hi rak ap peng u si law, lawmnak a Kawl ṭong kan ti lai cun, ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်း, အရာရာတိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်း, hei ti bantuk hna hin khua hi rak sa u si law cu, kan lawm peng ko lai ti hi keimah ka nun i ka rak experience ve mi pakhat si. Kei zong zeizongza hi Pathian ah ka rak ap dih i, Pathian khuakhannak lei ah, Pathian khuakhannak tangah hin, ka rak um ve ko. Cu si, ka rak lawm ve ngai. Si, tuah nan theih cia bantukin စစ်ကိုင်းတိုင်း ဒေသကြီး ချင်းရွာ အမတ် လောင်း ပြိုင် ka si. Tei zong cu ka rak tei kho lai. A tei lo zong ka rak si kho lai. Tei lo zong ka rak si men thei ko lai. Ka thei lo. Zei bantuk a rak si lai ti cu Pathian lawng nih a rak thei. Kei ka hngal lo. Asinain ka lawm peng ko. Mipi nih a kan rinsan i, Pu Thawng, me kan pek lai an ti ahcun ka rak tei ko lai, ka rak tling ko lai. Ka rak tlin ahcun rian cu ka theih tawk in ka fimnak dihlak, ka taksa ka cahnak dihlak in Chin mipi hrangah, Chin mipi caah ka rak ṭuan lai. Cun khatlei ah ka rak tling lo zong khal a si thei ko. Ka rak tling lo khalah ka lung a chia lai lo. Zeicah ti cun Pathian nih a chiah lomi si tiah ka rak pom lai i hadam tein ka rak um te lai. Cucu ka thinlung i ka biachahnak si. Cucaah cun hika hin pressure a rak um, pressure hi a rak um lo, pressure hi a rak um ti lo. Zeicah cun ka tei zongah, ka tei lo zongah Pathian thu si. Pathian a duhduh. Himi ṭhutnak ah cun Pathian nih a duhmi a rak chiah ko lai. Keimah zong rak chiah thei, chiah khawh ka si. Midang zong a rak chiah khawh. A chiahmi paoh cungah khan kei zong ka rak lawm lai. Cucu ka thinlung i ka biachahnak a si. Cucaah cun lungchiatnak taktak hi ka nei lo i pressure hika hin pressure zong rak um lo. Nuam ngai tein khua ka rak sa peng ko. Tuzun zong cu ka birthday si, ka fale nih kan lawmpiak i ka lawm i thla kan cam, thlacamnak kan ngei i kan tuah i birthday cake hna cu kan ei i kan chung tein. Cucu Pathian sinah lunglawmnak kan chim i cucu si ko. Cucaah cun hika a rak thlirtu nan zate dihlak in lawm hi i rak zuam cio hna u si law, lei vawlei cungah hin mi vanṭha bik cu kan si te lai timi hi chim ṭhan zong ka rak duh a si. Chinram lei hei zoh tikah cun lungchiat za tak zong cu rak si ko, lawmnak ti bantuk hna cu a rak um lai lo. A si zongah 2026 kum a rung thar ahcun, kum thar lei ahcun Pathian nih zong kan Chinram ah lawmnak a kan pe ko lai. Lunglawmnak, daihnak hei ti bantuk i kap lengmang ti loin, daihnak, remnak hei ti bantuk hi Pathian nih a rak chia te ko lai ti hi ka rak zum ko. 2026 sungah hin maw? Cu lawng si loin 2026 sungah hi cun Kawlram ah ṭhanchonak lei ah zong siseh, remdaihnak zongah siseh, ral i kahnak zong hi a rak tlawm pah lai i remnak zong hi a rak thleng ko lai tiah keimah cun ka rak ruahmi si. Keimah ruah si loin Pathian ka rak hnawhchan i Pathian ka rak rinsan i ka rak ruahmi cu si. Pathian nih thil ṭha kan dihlak caah Pathian nih thil ṭha rak pek ko lai, remnak rak pek ko lai i daihnak hei ti bantuk a rak pek ko lai. Si i kahnak zong cu a taktak kan ti ahcun tu i kan i donak hi ramdang lei i a rami ral kha kan tukmi a si lo. Kanmah le kanmah, kanmah Kawlram mi le Kawlram mi bak i tukmi kan si. Ṭha tein i ruat u si law, hihi a ṭha maw, a ṭha lo maw, nan ruat kho te lai. Kei cu a ṭha ka ti lo. Ukchukyi system, ukchukyi sanit kan ti lai mu. Democracy a si zongah, communist a si zongah, the party sanit a si zongah, a zei system cu si ko, kan hmang ko kha si law, a taktak ahcun ram dawtnak hei ti bantuk, pakhat le pakhat i dawtnak hei ti bantuk hi kan ngeih a hau ko. Tuah vawlei cung hi va zoh uhla, Singapore hei ti bantuk hi the party sanit bak a si. Zuikawpuai cu a um lengmang ko nain, zuikawpuai ah khin ahodah nih a rak tei lai ti cu tei cia, theih cia khawh, theih khawh cia si. Kan chim ahcun the party an si ko. Asinain Singapore hi zei ruangah tuah an ṭhangcho nan ruat bal maw? Ruat u si law a ṭha ka ti. Cu lawng si loin Taluk hei ti bantuk. Taluk zong hi communist an si. Asinain vawlei ah hin tuah hin number 2 si cang cu. Number 2. Ṭhanchonak sipuai lei zong siseh, ral hriamngan i ṭhawnnak, ralthuam i ṭhawnnak lei ah siseh, number 2 si cang. Cun hika Thailand hei ti bantuk maw? Thailand hei ti bantuk zong hi democracy an si ko nain siangpahrang nih a rak uk vemi si. Siangpahrang hi chimchiat khawh zong rak si lo. Upadi kho ngaite rak nei ve. An si len lo ve ngai tak kha si. Thailand zong hi, asinain Thailand zong hi atu le atu aana ting mi ram a si. Vawlei cungah hin aana ting a tam cemmi hi Thailand si cu. Tu ah hin 22 bak, vei 22 bak hi aana an ting cang ralkap nih. Asinain Thailand pawl zeicah an ṭhangso, an nuam? I ruah khawh si, i ruat uh si. Cun hi ka lei ah kan zoh ahcun US lei, tu ah US hi democracy kan ti nain, tu ah Pu Trump i a kal ning hi kan zoh tikah cun Pu Trump te a kal ning hi aana sin pungsan a si cang cu. Democracy aana sin pungsan a si cang cu. Zeicahtiah cun democracy ram nih zong hi aana sin zong hi a rak duh ve ngai ko, aana sin system zong hi a rak duh ve tak ko ti hi tutan ah kan hmuh khawh a si. Cucaah cun vawlei cungah hin a zeimi system hi a ṭha cem, a zeimi hi a ṭha bik a si timi hi chim khawh zong a si nawn lo. Amah a ram le a minung ṭhangcho le nuam in a rak tuah khawhmi system uknak cu, cumi ram hrangah cu, cumi ram caah cu a ṭha cem si ko. 1080 le ti hrawng ah khin Taluk lei ah khin hotu Deng Xiaoping kan thei ko maw? Deng Xiaoping kha, Deng Xiaoping hun, Deng Xiaoping a hruai lio ah khin Deng Xiaoping nih zei si tong ti ahcun ကျောင်းဖြူကျောက်မဲ အဓိကမဟုတ်၊ ကြွက်ဖမ်းဖို့ပဲ အဓိက ti si. Zawhte a nak maw, a rang maw, a var maw ti hi a biapi a si lo mi, zinghnam rak cheh khawh maw ti hi a biapi sawn si ti si. Zawhte a nak maw, a var maw, a nak maw, a rang maw ti kha a biapi a si lo mi, zawhte a si ahcun a rian a simi zinghnam a cheh khawh maw timi kha a biapi si ti si. Deng Xiaoping ṭongmi si. A chim duhmi cu zei bantuk system zong si ko sehlaw, a mipi, a ram mipi puar le tlei ko in, ṭhangcho ko in a rak tuah khawh a si ahcun, cucu cumi ram ca cun cumi system cu a ṭha cemmi si ko tinak si. Curuangah tuchun ah hin Taluk ram ah hin communist a si ko nain sipuai lei ah kakip technology, tu bantuk cu AI, EV, motor system hei ti bantuk cu vawlei cungah number one bak a si cang cu. Vawlei number one an si cang. A rau hlan ah, a ra reng mi tikcu caan a rau hlan ah vawlei i number one an si te lai. Cucu a ram ahcun communist system he aa ukmi an si. Asinain zeicah cuti bakin an ṭhangcho kan ti ahcun, a rammi hna nih ram dawtnak thinlung an ngei i rian an ṭuan. Cucu si ko. Kan ram bantukin a zeimawte paoh rak um lio ah, a zeimawte paoh rak um tikah, sandapia hei ti bangtuk, duh a si, duh a si, duh a si, hei ti lengmang hi Taluk ti an tuah ve lo. Cu lawng si loin Vietnam khi va zoh uh law, Vietnam zong khi cu ṭhiamṭhiam rak si. Vietnam zong khi communist a si cu. Tu ahcun a si dong ah si cun number two si cang cu. Thailand khi a caw cang cu. A va lan cang cu Thailand khi. Singapore, Malaysia, Vietnam, himi ram thum hi a si dong ah si ahcun a ṭhangso cemmi rak si cang cu. Zeicahtiah cun Vietnam zong khi communist system a si ko nain a rammi pawl nih khin ram duhdawtnak thinlung an ngei. Miphun anmah ram, ka ram si timi duhdawtnak thinlung an ngei i tribalism thinlung hei ti bantuk hi Vietnam ah hin an ngei lo. Unionist kan ti lai maw? Vietnam kan si, Vietnam ram ṭhanchonak le Vietnam mi ṭhanchonak ah rian kan ṭuan ṭi lai timi thinlung he a kalmi an si. Cucaah cun Kawlram zong hi tuah taita kan dihlak cu 135 kan si mu. Khakha hmailei ahcun mino tete i ruah awk i ka duhmi cu hmailei mino caah cun tribalism hi kalpi tuk lo sehla, kalpi zongah mal tlawmpalte lawng khi kalpi sehlaw, a biapi ahcun unionity kan ti lai mu, union lungput khi rak nei sehlaw, hihi a ṭha deuh lai. Tribalism kan uar tuk le kan i do, kan i do i phun khat le phun khat, tribal khat le tribal khat zong kan i rem ti lo. Laitlang zong khi va zoh uh law, tuah Halkha lei kan ti, Falam lei kan ti, Matu lei, Mindat peng, Paletwa, Kanpetlet, hiti bantukin kan i rem lo cu, kan i do cu, keimah le keimah hi. Cucu tribalism a ṭhat lonak a si. Cucaah cun tribalism hi hnung ah khin, kan hnunglei ah khin va chiah uh law, hmailei ah cun union, we are one in Myanmar, we are one in Myanmar, hiti bantuk lungput thar, lungput ṭha khi nei uh si law, kan thangcho kho lai timi hi mino tete hna caah biacah ka rak duhmi si. Cucu a thupi cemmi si, a thupi tukmi zong rak si i, mino te hna nih thu ruat uh law, hmailei ahcun zei bantuk lungput he kan kal lai timi cu nan ruat kho te ko lai. Fimchan zong si, tu chan cu fimsan zong si, IT san zong si, leitlun vawlei cungpi hi a second peng, a nazi peng in hmuh dih khawh a si, i biak khawh a si, i zir khawh zong si, fimnak zong i cawn khawh zong si tikah mino tete hna thu nan ruat kho te lai ko tiah ka rak zum. Ok, ka lawm. Hmailei a ra laimi ni 28, December ni 28, tunu ni 10 kan ti lai mu, ni 10 a ra dingmi thimnak ah hin Kale, hiti bantuk Kale, Kabaw le Sagaing Taing Dita ci ah ahodah Chin Yiya, a mat lawng Chin Yiya kuzale caah cun ahodah thim awk a ṭha lai timi thinlung biacahnak a rak ngei hrih lomi, ngei rih lomi nan um ahcun Pu Thawng kha rak vote ko uh. Pu Thawng kha me rak pe uh, keimah hi me rak pe uh la, ka me kuang sungah khin me rak thla uh la timi hi nan dihlak sinah hal ka duh hna i, keimah cu nan theih cia bangtukin 2010 lai sin thokin Chin naingan ci kan ti lai maw? Chin Amyotha i sikdat, Chin Amyotha naingan ci kan ti lai i, Chin mino tete hna lungput ṭha nei khawhnak tiah Pinlung sa cuk hei ti bantuk le Kawlram i kan umnak a san hei ti bantuk hi zei ruangah a si ti bantuk pawl hi ka rak sim i, 2010 Facebook a rak thok ka te khan si cang i, kum 15 sung hi songpa article hi 1000 leng ka rak ṭial cang. Cucu asinain a khoika hmanh ah party naingan ci ah zong ka rak tel bal lo. Cun lenakai naingan ci ah zong hin ka rak tel bal lo i, hiti te hin ka rak um sawsawh mi si i, tutan ah cun zei paoh kha si khalah ka miphun le ka ram caah, ka Chin miphun le ka ram caah rian ka ṭuan te lai ka ti i, ka thinlung ah cuti cun hi Sagaing Taing Dita ci Chin Yiya a mat lawng hi ka rak piang ve mi a si i, ka rak zuam ve mi a si i, nanmah nih, nanmah mipi lei in nan lung a tling zo zong, a tling lo zong ka rak si te ko lai. Asinain vawlei cungah hin mitling, no man is perfect ti si, mitling taktak zong hi cu ahohmanh in kan um ve lo tikah, kei zong cu ka thinlung sungah cun ka rak tling ahcun ka miphun caah cun ka theih tawk in ka thazaang ka neih zat, ka fimnak ka neih zat in ka miphun caah, ka ram caah rian ka rak ṭuan te lai tiah thinlung ka rak chiah ciami rak si si. vote a kan pe uh law, cucu a kong ṭhe ka phaw te lai. I zuikopui ka dih kan ti lai maw, zuikopui ka dih kha a chet kha 10 bak kha ka pe cang i, a pakhatnak ah ka rak tei a si, ni 100 chung bak ah khin, Kalaymyo na sel in ai i, electric ka ceuter lai. Kha number 1 a si. A pahnihnak ah, Kalay le Yangon karlak vanlawng toman. Vanlawng toman hi tu ah hin ting 8 si, sing 8 si. I a cheu ka rak niamter lai ti kha si. Cumi bia pahnih hi ni 100 chung i ka rak ceih khawh dingmi a si i ka rak tei ahcun maw, mipi nih vote na rak pe ahcun cucu ka rak tei khawhmi si. Tu zongah hin, a ṭha ngai, a chin i ṭha ngai tu hi, Tahan le Kalaymyo khuasung veng cheukhat ahcun, ṭuanvo ngeitu nih khan electric transformer hi ti bangtuk hi tunah an repair cang si, an repair thluahmah cu si. Zeicahti cun ka rak tling ahcun hi thu hi ka rak ceih te lai. A zung ah hin a ṭhanak ah khin ka kal lai i ka rak ceih te lai si cu. Cucu ka vuisa, ka le kansa sawng te hna khi ṭhanak saya zung ah khin a rak phan cang ti cu a rak fiang ko. Tunah hin, Kalay khuachung i zakkuat cheukhat ah khin transformer a ṭha maw ṭha lo ti hi check up, checking kha an tuah lio si. Cu lawng si loin Rangoon, Kalay Rangoon vanlawng toman zong hi tlawmpal tein tu hi a rak tlami si, a rak tla cang. I thimnak ah ka rak tei i a mat ka si ahcun cute pahnih hna i ni 100 sungah ka rak ceih te laimi si. Ka rak ceih lai i amah ṭhanak le a vanlawng zong cu amah leyin ṭhanak ah ka kal lai. Khika Rangoon, Naypyidaw i Licawng ṭhanak ka kal lai i ka rak chim te lai. Zeiruangah Kalaymyo hi tuk lawmmam in vanlawng man a to? Zeiruangah a si? Niam khawh a si maw, tlakter khawh a si maw timi kha ka rak suinui lai, ka rak chim lai i bia kan ruah te lai. Amah Licawng ṭhanak bak ah a si. Cun electric zongah Kalaymyo ah hin electric a ceu lonak hi a rak sau ngai cang. I khuathim, khuamak, khuamuk sungah hin, khuamak sungah hin, khuamui sungah hin ka rak ummi si. A mui lengmang, muinak a rei cang si i, hihi a zeitindah ka rak ceuter lai ti hi amah hliahsia ṭhanak ah ka kal lai i, hliahsia ṭhanak ṭavuan neitu te he kan ṭhu lai, bia kan ruah lai. Cucu ni 100 chung i ka rak ceih ding i ka rak chiahmi a chet pahnih si. A dang lei zong kha a um. Cucu, nan hmu ko, nan hmu dih ko cang i ka rak chim lai lo i. Tuzan ka lawm, vote na ka rak pe uh, me rak pe uh law, nan sir lai lo, nan lung a tling ko lai. Pu Thawng kha vote rak pe uh law, Pi Dong Nung party zong kha vote rak pe uh law, nan umnak khua kip ihsin, Sagaing Taing zongah seh, Rangoon lei zong siseh, nan umnak Kawlram nan umnak poh ah hin Pi Dong Nung party zong cu vote rak pe uh law, nan sir lai lo timi kha chim pah in ka lawm. Pu Thawng ka si. My World My Dream channel zong hi tha rak kan pek ko uh tiah ka rak sawm hna. Lawm, Pu Thawng ka si.